أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. خوشک و براین هێژا، سلاڤێ خودێ لوە ون بخێر و خوەشی هاتن دەرسەکی نوو ji dersên jiyannameya pêxemberê me Muhammed عەلەیهی الصلاة والسلام. و ev dersa me çaraya duwê helbesta Seydayê Tîrêj di derheqê mewlid û sîreta pêxember عەلەیهی الصلاة والسلام. Piştî ku Seydayê Tîrêj behsa neseb û malbata pêxemberê me Muhammed عەلەیهی الصلاة والسلام kir، ji dê û bavî wî nago Haşimî ne, eşîra wî jî Qureşî ye ku girêdayî ye ji neslê Hezretê Îbrahîmê Xelîl diriya kurî wî na İsmaîl pêxember û behsa rojbûna wî kir ku pêxemberê me عەلەیهی الصلاة والسلام di roja duşembê 12 meha Rebî'a pêşîn yan Rebî'ul Ewwel de hatiye dunyayê. Piştî ku ev miqdarê hana Seydayê Tîrêj anî ziman, anha berê xwe dê Xwedê Teala daxwaz dike, dea dike, hewar dike ku Xwedê Teala quwet û himmet û zanabûnê bidiyê de ku karibê vê jiyannameya pêxember Muhammed عەلەیهی الصلاة والسلام temam bike û di eynê weqt de ji Xwedayê xwe jî dixwaze ku ev emelê hana Xwedê Teala nêtekî safî, nêtekî sadiq, îxlasekê bide wîna. Feseydayê Tîrêj ji Xwedê Teala rehma xwe lê bike dibêjî: Gelek hêvîdarim ji te ey Xweda bi heqê wî pêxemberê gote da. Û evna ev gotina ku Seydayê Tîrêj tênê ziman gotinekî em ê li ser wêna bisekinin ji ber ku yanî nemuwafeqîkî me heye li gel Seydayê Tîrêj di heqê vê gotina ha de. Gelek hêvîdarim ji te ey Xweda bi heqê wî pêxemberê gote da, bi heqê heval û hemî dost û yar, di gel min tu îro bibê alîkar. Di vir de Seydayê Tîrêj dea dike, hewara xwe digihênê Xwedê Teala. Ku Xwedê Teala bi heqê wî pêxemberî wîna Muhammed ewê ku em behsa wî dikin, ewê ku jiyannameya wîna em dinîvisênin û bi heqê hemî dost û heval û eshabî wîna ey Xweda îro bi min re alîkar be. Ev kurtayî me'na şirovekirina duayê Seydayê Tîrêj. Lê di vir de ev gotina ku Seydayê Tîrêj anî ziman bi heqê wî pêxemberê gote da û bi heqê hemû dost û heval û hemû dost û heme heval û dost û yar ev gotina bi heq gotinekî ku em li ser wê nadisekinin. Evna jî di ilm de tê naskirin bi gotina tewessulê. Seydayê Tîrêj wextê ku ev gotina hana bi kar anî, ji ber ku ew jî li gorî fikr û fiqhê ku munteşir bû, li civakê belayî bû, ku caiz e mirov tewessulê bike bi heq û cah û zatê pêxember yan yekî salih. Nerînek heye ku dibîne ku tiştek pê ve nîne, durist e ku mirov tewessul bike, dua bike ji Xwedê Teala bi heqê zatekî salih yan bi cahî wî ne. Û evna jî nerîna cumhurê muteexirînê mezahiba ye, ê ku piştî eimê mezahiba hatin. Yan jî hin ji muessisê mezahiba jî vê gotinê dibêjin wekî Ehmed Kurî Hembel. Muqabilî wêna nerîna diduwa û ew nerîna ku şexsî ez li ser im westênima ziman, lê emaneta ilmî dihêlê ku em nerîna Seyda bidine xuyakirin û Seyda wextê ku nerîna xwe gotiye li ser çi esasî jî gotiye, emaneta ilmî dihêlê ku em wê bênine ziman. Li muqabilî wêna madem em ne muwafiqê wî re'ya wî me, gerek ez ya xwe jî bêdime diyarkirin, lê di eynê weqt de gerek mirov amaneta wî ilmî hebê bidê diyarkirin nerîna Seyda jî çi bû. Nerîna Seydayê Tîrêj wekî muteexirînê cumhûrê mezahib e û wekî ku Ehmed Îbnû Henbel jî gotiye ku caiz e ku mirov tewessul bike, dua bike, bi heq yan bi zat yan bi cahê salihekî mirovekî mutteqî û serkêşê we pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu wesselam. Muqabilî wana nerîna dî ku dibînê ku ev gotina bi heq û cah û zat ne dirist e, ne caiz e. Û serkêşê ku ev nerîna ha dibêjê îmamê me yê herî mezin, îmamê yekem di emê mezahibê me yê fiqhî de Ebû Henîfete Nu'man. Ji ber ku esasen ti heqê kesî li ser Xwedê Teala nîne. Xwedê Teala ne mecbûr e ji kesî re tiştekî bike. Xwedê Teala eger tiştekî dike, eger bersiva tiştekî didê, eger alîkar dibe, eger başîkê dike, ji kerem û fedla xwe dike, ne ji mecbûrî dike, ne ji ber ku heqekî pêxember yan heqekî min yan heqekî te di sukura wî de heye. Û eger heqek jî yanî ji te re zahirî bê xuyakirin, ew heqê hana Xwedê Teala pê ne mecbûr e, lê Xwedê Teala ji fedla xwe xwe mecbûr dike. Fe heqekî îcbarî di derheqê Xwedê Teala de nîne. Eger li bîra we bê, demê ku me dersên eqîdê me şirove dikir di pirtûka Seydayê Ehmedê Xanî de Eqîda Îmanê, Di dersên dawî de me anî ziman ku Xwedê Teala ji mafê wî ye, ji heqê wî ye, heta ku me muezeb bike jî heqê wî ye ji ber ku teserrufê dike di mulkê xwe de. Fenerîna me ku em dibînin ev gotina ku bi heqê pêxemberê xwe yan bi cahê pêxemberê xwe yan bi zatê pêxemberê xwe em durist nabînin. Sebebê ku em durist jî nabînin ji bo xatirê ku fêm bike mesele çawa tê. Ji ber ku dua e. Dua jî gelî dost û hevalên hêja îbadet e. Çawa ku pêxemberê me eleyhi selatu weselam di hedîtha xwe yê mubarek de ya ku îmamê Ehmed rîwayet dike, pêxember eleyhi selatu weselam ji me re dibêje Edduau huwel îbade. Dua îbadet e. Îbadet dua e. Dua îbadet e. Û madam dua îbadet e. Bingehekî me heye, qaîdekî me heye, dibêjê ku tiştên ku îbadat bin tewqîfî ne. Me'na gotina ku tewqîfî ne, yanî şikl û reng û tîpê wê îbadetê ne ji mêjiyê te ye. Ne her kes dikarê rengekî û tîpekî ciwan yan ne ciwan ji mêjiyê xwe bênê meydanê. Gotina ku tewqîfî ye yanî me'na wê na şiklê îbadetê daketiye ji cem Xweda û pêxemberî wî Muhammed eleyhî selatû weselam. Limêj îbadetek e. Şikl û reng û tîpê wê limêjê ne ez û te biryara wê didin. Ne mirovekî alim dikare rûnê û bêjê ez ê şiklê limêjê wilo bikim ji ber ku wilo ciwantir dibînim. Na na, heqê wî na nîne. Çilo Xwedê ji me xwestiye, çilo pêxemberê wî ji me xwestiye em wî rengê limêjê bikin, divê em wê bikin. Îbadat îctîhada eqlî tê de nabê. Şikl û reng û tîpê îbadata mecala aqil û fikr û mêjiyê însana tê de nîne. Çilo Xwedê Teala xwestiye, çilo Pêxemberê wî eleyhî selatû weselam ji ew şikil ji me re daye diyarkirin, îbadet divê bi vî rengî bê. Û ev bingeha ku min ji we re got, ku el-îbadatu mebnaha ale-tewqîf, ku îbadat şikl û tîpê wêna girêdayî ne bi tewqîfê ve, yanî wilo ji cem Xwedê Teala daketiye, hatiye standin ji hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, Men ehdese fî emrîna hâzâ mâ leyse minhû fehuwe redd. Ew kesê ku tiştekî nû ji me re çêbike di vê mesela me de, mesela me yanî dînê ku Xwedê Teala şiyandiye, ev îbadat û şeairên ku Xwedê Teala ji me re beyan kirine, ji me re dane xuyakirin, ew kesê ku ji me re tiştekî nû bêne meydanê di vê mesela me de, fehuwe redd, ewna ne meqbûl e, ewna nayê qebûlkirin, ewna divê bê vegerandin. Madam dua îbadet e. Û madam îbadet tewqîfî ne, şikl û tîpê wêna gerek bi wî rengê ku delîl ser hebin, dêmek eger tewessulek hebê gerek şikl û tîpê wê tewessulê gerek meqbûl bin, gerek delîl, senedê wê hebin. Tewessul jî ji bo xatirê ku hûn fêm bikin çi mena gotina tewessul. Tewessul yanî bi mena wasîta. Yanî mirov wextê ku diçî haceteke xwe li cem însanekî dirust dike, ji bo xatirê ku haceta xwe muemmen bê ku haceta wî wê ê edakirin, gotinekî ciwan destpêkê de dibêjê, diyarîkê destpêkê de dê xuyakirin, ne hema wilo wek ku ereb dibêjin dejnî dejek li afiyê gotina xwe dibêjê. Ne hema wilo gotina xwe dibêjê yek herê mesela mirovekî em bêjin muhtac e, mirovekî feqîr e, mirovekî li parsê dike. Yani ne meqûl e, yani ne meqbûl e ku mirov herê li derîkî bixe bê ka pere nebidim. Usûla wê ne ku mirov tewessul bike. Tewessul bi rengekî çawa ye ku mirov gotinekî ciwan bêjê, bêjê tu kerîm î, tu meşhûr î bi kerameta xwe, bi rehma xwe li ser di feqîr û hejar e û ez feqîr. Yani mirov meqseda gotina tewessulê, mirov tiştekî destpêka daxwaziya xwe didê xuyakirin, çi gotin bê yan jî çi hedîkî diyarî bê ji me nav me de beşara de, Ku hêvîdar dibe ku di riya wê gotinê de yanî daxwaziya wî na bê qebûlkirin. Ev eynê wê na di mesela dua de mirov duaê xwe ji Xwedê Teala dike. Ji xwe dua ji Xwedê Teala tenê ye. Ji xeyrî Xwedê Teala dua ne meqbûl e. Bes ji bo xatirê ku tu duayê xwe ji Xwedê Teala bikî mirov sebebekî, mirov wasîtekê ku em jê re dibêjin tewessul. Mirov tewessul dike bi sebebekî ku zan dike ku hêvîdar e ku bi sebebê vê tewessula hana, bi sebebê vê wasîta hana Xwedê Teala duayê wî na qebûl bike. Dêmek dua îbadet e û madam dua îbadet e divê ew tiştê ku tu pê tewessul bikê divê senedê wê hebe di şerîetê de. Gelo tewessula ku caiz e ku ez yanî delîl û senedê wê di şerîetê de hene? A hene. Yek jê meselen Ku însan tewessulê bike di duayê xwe de bi esma û sîfatên Xwedê Teala. Û evna jî delîlê xwe di Qur'ana Pîroz de heye. Çawa ayeta Qur'ana Pîroz di sûretê El-A'raf. Ayeta 180 de Xwedê Teala ji me re dibêje Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Ji Xwedê Teala re ew navên pîroz hene ku 99 navin hûn nas dikin ha bi wan nava dua ji Xwedê Teala bixwazin fed'uhu biha ha bi wan navên Xwedê Teala yî pîroz daxwaziya duayê xwe bikin. Ferengek ji rengê tewessula caiz ku mirov tewessul bike bi esma û sifatên Xwedê Teala. Bi hemû esmaî wî ne ku mirov bêje bê ya Rabbî ez bi hemû navê te hewarê te dikim got rehmê li min bike. Es'eluke Allahumma bi esmaikel husna en terhemnî. Yan jî mirov navekî ji navê Xwedê Teala hilbijêrê û bi wî navî dua bike. Allahumma ya erhemer rahîmîn erhemnî. Ey Xwedayê Rehîm rehmê li min bike. Navekî Xwedê Teala ye mirov tewessulê pê dike. Yan jî bi sîfetekî, ew sîfet jî meselen wekî nimûne hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam demê ku diya me Aîşe fêr dikir çi duayî bike di şeva Leyletul Qedr de. Pêxember aleyhî selatû weselam ew fêr dikir Allahumma inneke afûun kerîmun tuhibbul afwe fe'fu annî. Mirov dua dike, tewessulê dike hem bi navê wî ne û hem bi sifatên Xwedê Teala. Bi sifatên Xwedê Teala ku Xwedê Teala ji efwê hez dike û bi esmaê Xwedê Teala ku Xwedê Teala kerîm e. Allahumma inneke afûun kerîmun ev her du esmaê Xwedê Teala ne. Tuhibbul afwe sifetekî Xwedê Teala fe'fu annî min efû bike. Fe evna rengeke ji rengê tewessula caiz. New'ê di duwa ji tewessula caiz ku mirov tewessul bike bi îmana xwe bi Xwedê Teala û bi emelê xwe salih û ji emelê salih ku tu tewessulê bike bi îmana te Pêxember aleyhî selatû weselam û ji emelê salih tu tewessul bike ji bi mehebbeta te ji Pêxember re aleyhî selatû weselam. Yani nimûne ku mirov dua bike bêje bê ya Rabbî bi mehebbeta min bi hezkirina min ji pêxemberê te Muhammed aleyhî selatû weselam gunhê min efû bike. Ya Rabbî bi îmana min bi Muhammed aleyhî selatû weselam nexweşê min rehet bike. Ji ber ku îmana te pêxember aleyhî selatû weselam û mehebbeta te ji pêxember re aleyhî selatû weselam ji dimnê emelê te salih e. Delîlê vê jî ayetekî Qur'ana pîroz e ser zimanê ehlê îmanê. Di sûretê Alî Îmran de di ayeta 193 de Xwedê Teala li ser zimanê wa dibêjê Rabbena ey Xweda inna innena semi'na munadiyen yunadi lil îmanî en aminu bi rabbikum fe amanna ey Xweda me guhdar kir ji muezzinekî ew muezzin pêxemberekî te bû muezzin resûlekî te bû mesaca te ji me re daxuyakirin ku gerek hûn îmanê bi Xwedayê xwe bênin fe me îman anî. Muqabilî ku me îman aniye daxwaza çi dikê? Rabbena fexfir lena zunubena. Muqabilî ku me îman anî ey Xweda bi te netîca ku pêxemberê te mesaca te ji me re gihan me îman anî bi te fe gunhê me efû bike. Fexfir lena zunubena we keffir anna seyyiatina we tewaffena ma'al ebrar. Yan jî hedîsekî dî Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re dê xuyakirin, hedîsa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike, qisseteke ez an dikim û hûn tev dizanin û bi dehê derba jî me aniye ziman, wextê ku Pêxember aleyhî selatû weselam behsa sê kesa dike ji Benî Îsraîl ku di çolê dimeşîn baranekî dijwar ser wa daketiye, ew mecbûr kirine ku çûne şikeftekê. Wextê ku derbasî şikeftê bûne berekî mezin ha daketiye deriyê şikeftê li wana girtiye li wa qepat kiriye. Fe gotiye îro tiştek we xilas nake îlle ku win berê xwe bidine Xwedayê xwe win tewessulê bikin bi emelekî salihî ku nêta we sadiq bû ji bo Xwedê Teala. Fe ê ewil tewessul kiriye ji Xwedê Teala bi emelekî salih ku bi dê û bavê xwe re mirovekî baş bû, ku ber bû bi dê û bavê xwe re, ku di diriya dê û bavê xwe de bû. Ê di duwa tewessul kiriye bi iffeta xwe, ku xwe diparast ji mesela zinayê û heramiyê. Êç sisiya xwe du tewessul kir bi îcreta karkerekî, ecîrekî ku kirya wîna jê re xwedî kir heta ku bû malekî mezin û teslîmî wîna kir. Çîroka wîna ji we re naskiriye. Vaye Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsekî sehîh de Îmamê Buxarî û Muslîm ji me re rîwayet dikin, Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re dê xuya kirin ku Xwedê Teala fereca wa da, ew berê hana li ber dergeh rakir, netîca duaê wan e û di dimnê duaê wa de tewessul dikirin bi emelekî salih. Her yekî ji wana dua dikir, ê ewil digo ya Rebî eger tu dizanî ew Qenciya min ew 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 ewa ku ez di riya dê û bavê xwe de bûm, ev emelê ku min kir ku ez dizanî ku emelekî salih bû, emelekî muxlis bû ji bo wecihê te, ya Rabbî min bide me me ferecê li me vebike. Ê di dua dua dikir digot ya Rabbî tu dizanî ku ew keçama min çiqa li ber dilê min şêrîn bû û dilê min dixwest lê min men'a xwe jê kir ji tirsa te ey Xweda fe ya Rabbî eger tu zanî ev emelê hana salih bû ji bo xatirê wecihê te bû Ferecê li me ve bike. Ê sisiya go ya Rabbî tu dizanî ew karkerê hana kiriya xwe ne razî bû li cem min hişt û min jê re xwedî kir heta go bû malekî mezin. Ya Rabbî ev emelê hana eger salih bê û ji bo wecihê te bê ferecê li me ve bike. Fe eva rengê di dua ji rengê tewessula caiz go mirov tewessul bike bi Xwedê Teala bi emelekî xwe yê salih. Mirov dua bike bêje ya Rabbî bi îmana min bi te, ya Rabbî bi heqê vê îmana min, ya Rabbî bi heqê mihebeta min ji pêxemberê te, ya Rabbî bi Qur'ana ku min îman pê aniye tu nexweşê min efû bikê, tu zarokê min biparêzê, tu para bidê min, ka tu çi dixwazê dua bikê ji xwe re dua bike. Meqsed jî inu tewessula di riya emelê salih de ew jî tewessulekî meşrû e. New'ê sisiya ku ji tewessula meşrû ku mirov tewessul bike bi zahirbûna zeîfbûna halê însan, ku mirov halê xwe, îftîqara xwe ji Xwedê Teala re bidê xuyakirin, mirov dua bike bê bê Ya Rabbî di vê belengaziya xwe, Ya Rabbî di vê birçîbûna min, Ya Rabbî di vê nexweşiya xwe, bi vê zeîfbûna min, Ya Rabbî rehmê li min bike. Yanî mirov wê îftîqara halê xwe zahir bike ji Xwedê Teala. Delîlê wê jî ew e, Ayeteke di Qur'ana pîroz li ser zimanê Eyyûb pêxember di sûretê El-Enbiya ayeta 83 ye ku Xwedê Teala li ser zimanê Eyyûb pêxember dibêjê, Ennî messeniyed-durru we ente erhemur-rahîmîn. Ey Xweda nexweşî ketiye laşê min de, zehmetî di laşê min de çêbûwe û tu erhemur-rahîmîn î. Yanî şîfaa min bike. Ev new'ê sisiya ye ji new'ê tewessula caiz. New'ê çara go caiz e go mirov tewessul bike bi duaê mirovekî salihî sax. Dubare dikim, duaê mirovekî salihî û sax, nemirî. Mirovekî salihî sax, nemirî. Go mirov here cem însanekî salih, zanna selahê jê dike, hêviya başiyê jê dike ku mirov daxwaza dua bike. Çawa ku eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh de ê sehabî çû cem Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember ser minberê bû. Dua kir ya Resûlê Xwedê zarokê me birçî bûn, bazê me tî bû, dexlê me ziwa bûn, ji Xwedê Teala dua bike ku Xwedê Teala baranê bişênê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam rabû dua kiriye. Ew hedîsa sehîhî di dû ku jina ku sera pê re hebû, nexweşiya sera pê re çêbû, hate cem Pêxember eleyhî selatû weselam ji pê jê re got, Ya Resûlê Xwedê ji min re dua bike. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re got, Eger tu sebrê bikî, muqabilê wê cezaekî mezin li roja qiyametê ji te re heye. Fe gotiye ez ê sebir bikim, lê ez xwe tazî dikim, cilê min ser min dirabin demê ku ew haleta hana li ser min dirabê, fed'ullahe lî ella etekeşşef, dua bike ji Xweda ku ez di wê haleta nexweşiya xwe de demê ku ew newba min tê, demê ku ew nexweşiya min werê min, ez cilkê xwe li ser xwe nerakim, fe pêxember jê re dua kiriye. Yan jî. Di Qur'ana pîroz de di sûretê Yûsif ayeta 97 zarokên Hezretên Ye'qûb hatine cem Ye'qûb pêxember daxwaza dua jê kirin. Ji ber ku zanîbûn ku bavê wan e pêxemberekî Xweda ye, mirovekî salih e, ayeta Qur'ana pîroz her zimanê wan dibêjê, Qalû ya ebana stagfir lena zunûbena inna kunna xati'în. Ya bavê me, Ji Xwedayê xwe bixwaze ku gunhê me bidê efûkirin ji ber ku em mirov ne şaş bûn, em mirov ne di kêmasiyê de bûn. Fe evna çar no'ê tewessula ku caiz in, meşrû in, tiştek pê ve nîne. Ya ku em ne muwafiq in, ya ku cihê xîlafê ye ku Seydayê Tîrêj helbesta xwe de anî ziman bînaen li ser gotina Ehmed Îbnû Henbel û muteexirînê mezahiba û miqabilî wêna Ebû Henîfe Nu'man û ez li ser wê riyê me ku qebûl nakin, ha ewna ku î'tîmada wan e heme ku dibêjin mesela heqê pêxember yan jî bi cahê pêxember. Ji bo xatirê ku hûn nas bikin her du teref, terefê ku men'e dikin û terefê ku qebûl dikin. Her du teref jî î'tîmada wan li ser du delîla ye. Delîlê ewil ku zilamekî hafiz, kor, hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam digotiye ji me re dua bike ya Resûlê Xwedê ku Xwedê Teala çavê min min vegerênê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam ew elimandiye rengekî dua. Yan jî hadîseke di salekê de ji salên ku baran nehatiye, Hezretê Umer demê ku derketiye îstisqaê, duaê baranê, gotiye, Ya Rabbî berî niha me bi pêxemberê te dua dikir, îro em bi amê pêxemberê te dua dikin. Ve her du hedîsa de her du teref gotinekê dibê gotinek kêm e. Her du teref. Terefê ku dibêjin caiz e û terefên ku dibêjin ne caiz e, dibê di van her du hedîsa de her du mutefiq in ku gotinek kêm e û her yek ji wan e gotinekê ji mêjiyê xwe teqdîr dike. Terefên ku dibêjê tewessula bi cahê pêxember û heqê pêxember caiz e, dibê Umer digot Ya Rebî Berî niha me bi cahê pêxemberê te daxwaz dikir, îro em bi cahê Ebbas dixwazin. Qismê di dua dibê na. Gotina ku li vir kêm e, Ya Rebî bi deayê pêxemberê te me daxwaza baranê dikir, îro pêxemberê te ne hazir e, fe em bi duayê Ebbas dixwazin. Di nerîna me de ku gotina di dua ya duayê meqbûltir e. Sebebê ku meqbûltir e di sebeb in. Yek jî ku di nefsa hedîsê de gotina Umer Qum ya Ebbas û fed'u lena, ya Ebbas vêce rabe dua ji me re bike, Ebbas dira bê dua dike. Ya di dua ku mesela cahê pêxember çênabê ku cahê pêxember kêm bibe. Cahê pêxember ew cahê herî mezin e. Ew cahê herî bi qîmet e. Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam xudanê qedrê mezin e di jiyana xwe de û piştî wefata xwe. Fe wextê ku ew gotina ku mehzûf e gotibêjê cahê pêxember dêmek Umer wextê ku Dua dikir di zemenê pêxember de bi cahê pêxember, eva piştî ku pêxember wefat kiriye, berê xwe ji cahê pêxember stan û ev gotin ne dirist e û ev gotin ne caiz e, ji ber ku cahê pêxember di piştî wefata wî jî berdewam e. Eva bi kurtayî ku min anî ziman ji we re çima Seydayê Tîrêj ev gotina hanî anî ziman. Feseydayê Tîrêj wextê ku dest pê kir yanî dua kir, ji duayî wî na wextê ku got, Gelek hêvîdar im ji te ey Xweda bi heqê wî pêxemberê ku te da, bi heqê heval û hemi dost û yar, di gel min tu îro bibê alîkar. Tu îro li gel min bibê alîkar ji bo çi alîkariya çi bi min re bikê heta ez ku çêkim vê mewlidê di rêça te de ez bikim vê kedê, Eger ne bi te bê himmet û alîkar nikarim tu tiştî bikim ez tucar. Ji bo xatirê ya Rabbî alîkar be bi min re bi ji bo xatirê ku ez vê jiyannameya Pêxember eleyhî selatû weselam vê mewlida Pêxember eleyhî selatû weselam ez çêkim ez temam kim ez xilas bikim û ya Rabbî ji bo xatirê ku ji bo wecihê te bê eger ne tu bê jî mumkin nîne ev emelê hana Temam bê. Ev jî mesela ku mirov îxlas bê di rêça te de bê. Ji bo xatirê ku ez bikim di rêça te de, di rêka te de ev mesela ku îxlasa emel heye. Ji ber ku îxlasa emel sebebê qebûl e. Pêxember eleyhî selatû weselam çawa ku ji me re daye xuyakirin hedîsa ku Îmamê Tirmîzî rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Îza cema'allahu nnase yewmel qiyameti nada munadin Men kane eşreke fî emelihî lillahî eheden felyetlub thewabehu min indî geyrîllah. Ew kesê ku roja qiyametê dibê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje roja qiyametê yek dibakê, melaîketek dibakê dibê ew kesê ku şirîk di emelekî ji emelê xwe de ji Xwedê Teala re çêkirî. kiriye bere herê thewaba wî emelê xwe ji xeyrî Xwedê Teala bixwazê. Ji ber vê yekê ulemaê me carê digotin digo El îxlasu sirrul xelas, îxlasa te di emel, nêta te yî sadiq ji di dilê te ha ew sirrê xelasa te ye, ew sirrê go roja qiyametê go tu rû spî herê huzûra Xwedê Teala. Ebul Qasim el Cuneyd Şêxê Sofî ye, yanî gotinekî wî gelekî ciwan heye demê ku îxlasê terîf dike, dibê El îxlasu sirrun beynel ebdî we beyne rabbîhî la ye'lemuhu melekun feyektubuhu we la şeytanun feyufsiduhu. Dibê îxlasa te di emelê te de Sirreke di nabeyna te û Xwedayê te de. Ne melaîketek karê nas bike ku ka gelo tu muxlis bû yan na. Melaîket şiklê îbadetê dinivîsên. Yanî wê binivîsênê ku te dua kir. Wê binivîsênê te Quran xwend. Wê binivîsênê te limêj kir. Lê gelo ev limêja te îxlasa te hebû nebû, nêta te safî bû yan nebû, ev na Xwedê Teala tenê dizanê. Melaîket nikarê wê binivîsênê. Û di eynê weqt de şeytan nikarê derbasî nêta te be wê emelê te fasid bike. Fe îxlasa însan di emelê wî de meselekî gelekî giring e. Ji ber vê yekê jî di hedîsa sehîh de Îmamê Buxarî û Muslîm wextê ku rîwayet dikin ji Pêxember eleyhî selatû weselam ji heft sinfê ku roja qiyametê roja ku hetav nêzîkî serê îbada dibe ku dikevine bîn sîbera erşê Xwedê Teala yek ji wan e, Ve reculun tasaddeqe bi sedeqetin fe exfaha hetta la te'leme şimaluhu fîma enfeqe yemînuhu. Ku roja qiyametê sinfek ji wan sinf e, ew mirovê ku qencîkê dike, sedeqekê dike, ji bo xatirê ku îxlasa wî hebe, destî wî çepê nizane destî wî rastê çiqas daye. Ne weke ku niha îro ku em dibînin ku mirov sandowîşekê dê bi 15,000 sûret li ser Facebook û TikTok û Instagram û YouTube têne belakirin. Mirov nizanim diçê silavekê li yekî dike te dît dinya pê bela bû fedahet û hetka xelkê bûye. Fe ev vî rengî Seydayê Tîrêj dibêjê. Berdewam dike Seyda, Nemaze go firseta me nîne gelek yanî nexasim nemaze nexasim ey Xweda yanî alîkar be bi mire go ez vê mûlide ha çêkim û îxlasa me hebê nemaze nexasim go firseta me nîne gelek go ew emrê dirêj bi me re nîne ji xeşm û û neyar û zulma felek yanî ev emrê hana hemi bi zehmetî ne her tiştekî ku tê miqabilî wî vî emrê hana birîn dikê derbekê lê dikê ji xeşm yanî ji zehmetiyên jiyanê ji xeşm û neyarî dijminatiya xelkê û zulma felek zulma ku dinya tê de ye ey xweda alîkar be bi min re. Li dergo alem bigirin civat wextê ku xelk hûn kom bûn di civatê de li navê Muhammed bikin selewat Allahumma salli we sellim ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Înşeallah bi vî rengî em karîbûn vî beşê jî em bêjin heta heftî.